Nella seg wid yeggujlen, nɛum deg iɣeblan, ass-a Ṛebbi d baba-tneɣ. Acḥal yelha mi ara yili nesɛa Sidi Ṛebbi igenwan, bab n txelqit akked lqaɛa, d wayen yellan, yeɛni, nesɛa-t d baba-tneɣ, mačči d aɛdaw-nneɣ, mačči d win i ɣ-ikerhen akka, mačči d win i ɣ-yettɛassan kan akka ɣef le tournant akken i qqaren, i wakken ad ɣ-iḍegger ar tmes neɣ ar ǧahennama. Arezqi, Kamal, ɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Ɛerq-iyi-d dima yisem-ik a Kamal, ad tettuɣ-k. Tanemmirt. Maɛlic. Ihi, nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen imi ameslay-nneɣ ad yili ɣef wayen yeɛnan lɛalaqat, les relations, ma gar-aneɣ, gar yimdanen s umata, neɣ gar-aɣ akked Sidi Ṛebbi. Sslam d ameqqran ɣef weltma-tneɣ Naɛima si l'Italie i d-yennan: "Nekkini d tazzayrit, ttɛiceɣ di Ṭṭelyan, lliɣ akka di ddyana am akken i tt-id-ufiɣ, am igad nniḍen. Yiwwas ttwaliɣ tidwilin-agi-nwen, ttwaliɣ la chaîne Lḥayat, d ayagi dɣa i yi-d-yeldin allen armi i wwḍeɣ fehmeɣ belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d tidet n Sidi Ṛebbi, d netta kan i yellan, d netta i d amsellek n tudert-inu. Dɣa imi ara nwali talalit-is, ad nwali amek yedder, ad nwali daɣen amek i d-yekker seg lmegtin d wakken mazal-it yedder ar ass-a ɣer tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Dɣa acu xedmeɣ? Ẓẓulleɣ, dɛiɣ i Sidi Ṛebbi, nniɣ-as i Sidi Ṛebbi, beggen-iyi-d tidet, tafat n Lmasiḥ tnul-d tudert-iw, yebgen-iyi-d Sidi Ṛebbi tidet." Daɣenni yiwet n tmeddakelt-iw akkagi, Sidi Ṛebbi yefka-yas targit, turga belli uɣaleɣ d tamasiḥit, annect-agi d ayen i yi-iɛawnen, d ayen i yi-kurajin s waṭas. Dɣa aɣḍas-inu deg waman, lbatam-inu, xedmeɣ-t di Qsenṭina, di tmurt n Lezzayer, ass-agi d ayen swayes ferḥeɣ aṭas. Yella kra ad d-tinim awal ɣef wayen, cchada-agi n weltma-tneɣ Naɛima si Ṭelyan? D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ma d-ihḍer ad tesleḍ akka, ma twaliḍ akka lfakya n lxedma n watmaten d tyessetmatin i iqeddcen deg wayaki, ssawaḍen justement awal n lexbar n lxir i medden s ttawil-agi n télévision. Nettwali lfakya, d ayen i ɣ-ifkan aussi afud i wakken nkemmel ar zdat. Nekkini si lǧiha-inu bɣiɣ kan ad s-iniɣ i weltma-tneɣ Naɛima, ad kem-ibarek Ṛebbi, iburek-ikem yakan, u am yernu, kemmel ṭṭef di liman alamma d taggara. Sidi Ṛebbi daxel-im i yella. Mačči yid-m kan i yella, akken i k-qqaren ad yili Ṛebbi yid-m, meɛna deg-m i yella s Ṛṛuḥ-is Lqudus, nburek-itt s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Kamal, ad tẓalleḍ, ad terreḍ timlilit-agi gar ifassen n Ṛebbi, yerna ad tẓalleḍ akka ɣef wid i ɣ-d-yettmuqulen, i wakken ula d nutni ad jerrben ayen akka tjerreb weltma-tneɣ. Sidi Ṛebbi ɛzizen, ak-iniɣ tanemmirt imi d kečči i yellan d Ṛebbi n tidet. Sidi Ṛebbi, kriɣ-ak-in yal wid neɣ tid d-ittwalin gar ifassen-ik a Sidi Ṛebbi. Am akken i tessufɣeḍ agdud-ik di Maṣer a Sidi Ṛebbi, am akken daɣen a Sidi Ṛebbi i ɣ-d-tekkseḍ di ṭṭlam, terriḍ-aɣ-d ar tafat n Lmasiḥ. Umneɣ s liman di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d akken kra n wid i d-ittwalin, akked tid i d-ittwalin, ad amnen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer Ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa atan ɣef yal yiwen, yesteqsay yal yiwen, yessutur yal yiwen bac akken ad yamen s yisem n Sidna Ɛisa. Amin, a Sidi Ṛebbi. Amin. Alléluia. Nkemmlet ameslay ɣef wayen yeɛnan les relations, dima. Segmi i nessen Sidna Ɛisa, nuɣal d tarwa n Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa, d acu, amek i ɣ-d-yeprézenti Ṛebbi, amek i ɣ-t-id-yessken? Yessken-aɣ-t-id d ababat, d win iḥemmlen. Imi yura di tektabt iqedsen, di la Bible, Sidi Ṛebbi d leḥmala. Yeɛni cukkeɣ ahat ulac ayen ifazen, ayen yelhan akter n wannect-agi, leḥmala. Arezqi. Nenna-d Sidi Ṛebbi s yiman-is déjà d leḥmala i yella. Leḥmala yugar, mačči am leḥmala-nni n ddunit, neqqar-d nḥemmel albaɛḍ, axaṭer ttṛaǧuɣ kan lḥaǧa ɣur-s, sɛiɣ des intérêts ɣur-s. Mais leḥmala n Sidi Ṛebbi ur tesɛi ara ṭṭmeɛ, mebla ṭṭmeɛ. Iḥemmel-aneɣ akken nella, iqbel-aneɣ akken nella, iqbel-aɣ yerr d arraw-is akken dɣa i nella. Ass-agi leḥmala-is deg wul-nneɣ tedder. Ttwalin-tt-id même wiyaḍ. Nekkini i k-d-iniɣ cchada-iw uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, ur umineɣ ara kan akka, ur qqimeɣ ara kan akka, ur k-d-nniɣ, ur urgaɣ, amek la xeddmeɣ deg yiwen umkan akkenni, ttwaliɣ imasiḥiyen, anga akken i xeddmeɣ akkenni, amɛellem-nni d amasiḥi. Nekk ur faqeɣ ara di tazwara, ttwaliɣ atmaten-nni-ines. Mais après ẓriɣ d nekkini di tazwara ɣileɣ Tizi Wezzu, di Tizi Wezzu. Ɣileɣ d imeddukal-is kan akkagi, simple. Après, kul ass ttasen-d ar ɣur-s, sin, tlata, rebɛa, tikwal ama 10, ttwaliɣ amek ttqeṣṣiren, amek myeḥmalen, amek ttemyaǧǧan si lḥeqq-nsen, nekkni nekk ṭṭafareɣ annect-nni, waḥed cehrayen akken i ṭṭafareɣ, ttawiɣ, amek i d-qqaren, faqeɣ-d tella lḥaǧa ixulfen tiwiyaḍ, nekk axaṭer sɛiɣ imeddukal-iw, lameɛna ma ad iḥḍer ilaq ad nemyergam, ad nemyergam, ma nemsexṣar, ad nemsexṣar, ma la sṭeyḥeɣ, neɣ la heddreɣ sṭeyḥeɣ, mebla ma muqleɣ. Mi ttwaliɣ nihni ulac lḥaǧa n lɛib akka meqqren i yellan gar-asen. Dɣa ass-nni, nniɣ-as i umɛellem-inu, sefhem-iyi-d imeddukal-agi-inek, d acu yak-ten, ttemqadaren mliḥ, ttilin ak neɣ acu? Yenna-yi-d xaṭi, yenna-k mačči kan d imeddukal-iw, mais d atmaten-iw. Nniɣ-as amek d atmaten-ik, annect-agi akk d atmaten-ik? Yenna-k d atmaten-iw. Amek? Yenna-yi-d axaṭer nihni nettamnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nekkini aussi ttamneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerra-yaneɣ d atmaten. Nesɛa Sidi Ṛebbi akken ad d baba-tneɣ. Nekkini imir-nni wehmeɣ, nniɣ-as amek akka imasiḥiyen di tmurt-nneɣ d lɛib. Imasiḥiyen di tmurt n l'Europe et tout. Dɣa yenna-yi-d xaṭi, Lmasiḥ yusa-d ar medden merra, ar ddunit merra. Yusa-d ar ɣur-k, yusa-d ar ɣur-i, yusa-d. U s kra n win yumnen ad uɣalen d atmaten, uɣalen d tawacult yiwet. Mbeɛd dɣa ccɣel mi d-yenna akken Lmasiḥ, nekkini nniɣ-ak di tneslemt-nni, di zzux-nni-inu, l'orgueil-nni, temɣer-nni-inu, akk n yinselmen, nniɣ-as, bon, si d asawen i d-heddreɣ ɣef annect-agi, ilit akken i wen-ihwa, lakum dinukum waliya dini, ṭbur aqerri. Mi cwiya, cwiya, nniɣ-ak Sidi Ṛebbi yettnal-iyi-d s leḥmala, ccɣel d lḥaǧa yettenṭaḍen am lehlak, ma akini nettenṭaḍ, nettat d leḥmala-nni-nsen tenṭeḍ-iyi-d nekkini. Uɣaleɣ ḥemmleɣ-ten mebla ma wwiɣ-d s lexbar. Cwiya, cwiya ttaẓeɣ fell-asen, ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ. Yiwwas hedreɣ-as a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, ma yella d ṣṣeḥ ayen akka ttamnen wigad-inna, d tidet, nal-d ul-iw ula nekkini, kcem-d s ul-iw, i wakken ad uɣaleɣ am nutni, et tout, ad issineɣ Sidi Ṛebbi akka s nekk. Ba, seg imir-nni uɣaleɣ nniɣ-ak-d, d lḥaǧa d-yusan d tajdiṭ s ul-iw, yeččur wul-iw d lferḥ, d lehna, d leḥmala-ines ar ass-agi. Ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, cekkreɣ-t ɣef waya. D acu n lfakya i d-tgellu tmusni n Sidi Ṛebbi? Mi ara yili tesɛiḍ akka lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, d acu yeɛni ara tidireḍ di tudert-ik? Acu tettḥussuḍ? Acu? Di Tira Iqedsen yura-d dima, axaṭer nekk deg wasmi ɣareɣ Tira Iqedsen, ufiɣ-d vraiment aṭas, aṭas, aṭas leḥwayeǧ i tɛelmeɣ. Mbeɛd d acu i ufiɣ di Tira Iqedsen, yura-d dakken Sidna Ɛisa yenna-d: "Myaḥmalet wway gar-awen bac kad ura acu i d-yenna tura Arezqi." Yenna-d: "Myaḥmalet wway gar-awen bac ad ken-ɛeqlen wiyiḍ d inelmaden-iw i tellam." Ihi, imasiḥiyen-agi yemseḥmalen akkagini uɣen kan awal i lewṣayet n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, ṭebbqen d acu i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bɣiɣ ad kemmleɣ di leḥmala. Awal-agi leḥmala, s nekkni tmurt n Leqbayel, ur t-nessin ara, ur nessin ara d acu-tt. Laxaṭer, aṭas i s-yeqqaren d leḥmala kan gar uqcic d teqcict. Nekkini cfiɣ-d asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, même as-tiniḍ yemma-k ḥemmleɣ-kem, d lɛib. D lɛib, tfehmeḍ? As-tiniḍ i baba-k ḥemmleɣ-k, akini d acu-t wannect-agi? Donc, ur t-nessin ara. Meɛna, asmi d-yusa Sidna Ɛisa ɣer lqaɛa, mbeɛd asmi yuli s igenni, iceggeɛ-d Ṛṛuḥ Iqedsen-ines, yura-d di Tira Iqedsen dakken Ṛṛuḥ Iqedsen ad ken-yawi di yal tidet, ad ken-tt-id-yessken. Ihi, ad nwali belli leḥmala d lfakya n Ṛṛuḥ Iqedsen. Nezmer ad tt-naf di Tira Iqedsen. Leḥmala temgarad, c'est-à-dire, yal, qwant ṣṣenfat n leḥmala. Tella leḥmala, ṣṣenf amezwaru, leḥmala akk i yesɛan azal d ameqqran, tella d leḥmala imi qqaren s tutlayt tagrigit, qqaren-as l'agape. Lmeɛna-s, leḥmala-agi n l'agape, d leḥmala-nni n bɣir ccerṭ. Lmeɛna-s, ḥemmleɣ yemma, ḥemmleɣ gma, ḥemmleɣ weltma, n bɣir ccerṭ. Lmeɛna-ines, mačči ḥaca ma yelha i t-ḥemmleɣ, mačči ḥaca ma yexdem ayen yelhan i t-ḥemmleɣ, mačči ḥaca ma yewwi-d iman-is i t-ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ-t akken yella. Xas d amednub i yella, ḥemmleɣ-t. Ayɣer? Xaṭer Sidna Ɛisa yefka idammen-is fell-as. Sidna Ɛisa yemmut fell-as. D leḥmala zeddigen, c'est l'amour parfait, par excellence, c'est l'amour divin. Ih, alaxaṭer nekkini, asmi yemmut Sidna Ɛisa fell-i, asmi iḥemmel Sidna Ɛisa, asmi i yefka idammen-is fell-i, d amednub i lliɣ. Lliɣ diri-yi. U yerna iḥemmel-iyi. Donc, atta leḥmala, zemreɣ ad d-iniɣ tagi d asalas deg uxxam, neɣ d ajgalmas n leḥmala n tidet. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, seg wasmi i tessneḍ Sidi Ṛebbi, xaṭer Sidna Ɛisa yettawi-d tamusni akked Sidi Ṛebbi, seg wasmi tessneḍ Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ ula d keččini leḥmala-agi? Sɛiɣ d tidet, sɛiɣ leḥmala-agi-nni, mačči kan, mačči d zzux ad d-cekkeɣ iman-iw, taddart-iw ssnen-iyi, mačči d, ar ass-agi-nni, kra n win i ixedmen ḍar qqar-as burkeɣ-k s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer ur sɛiɣ ara azref, ur sɛiɣ ara le droit d akken nekkini ad kerheɣ amdan. Ayɣer? Axaṭer Sidna Ɛisa iḥemmel akk imdanen. Xas d iqettalen, xas d wid izellun, xas d terroriste, xas d Ben Laden, Sidna Ɛisa iḥemmel-it. U Sidna Ɛisa yefka idammen-is fell-as. Donc, d leḥmala n bɣir ccerṭ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, i lukan ad nernu meḥsub, xaṭer saki tadwilt-agi ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa, i lukan nkemmel di leḥmala ur nkeffu ara. Déjà, la Bible s yiman-is, tudert n Lmasiḥ tebna ɣef leḥmala. Sidi Ṛebbi iḥemmel aṭas n ddunit, d imi d-yefka, iḥemmel aṭas ddunit, d imi d-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad immet fell-aneɣ, kra n win yumnen-as ad yettusellek. D acu kan bɣiɣ ad d-iniɣ, leḥmala-agi n Sidi Ṛebbi tewwi-d lɛilaqa akid-s, l'intimité. Ad d-fkeɣ kan akka amedya, aqcic akked teqcict ma myeḥmalen, tikwal nettḥemmil albaɛḍ mebɛid. Mais leḥmala-nni teẓẓaẓay-aneɣ, teẓẓaẓay-aneɣ, ama nemlal, nemyussan, ad nemdikuvri, ahat ad nemyeḥmal akteṛ. Mais d acu, uqbel nemyeḥmal akteṛ, ad tili lɛalaqa, la relation-nni, c'est une relation intime. Meḥsub di sser, di leḥmala, sser-nni yesɛan sser dɣa, ccbaḥa. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad d-iniɣ, leḥmala n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ijebbden i wakken ad nesɛu lɛalaqa akked-s. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi ma yella ur sɛiɣ ara lɛalaqa akked-s. Ur zmireɣ ara daɣen ad d-iniɣ sɛiɣ lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, alors ur t-ḥemmleɣ ara neɣ ur yi-ḥemmel ara. Est-ce que nezmer ad nefhem belli ass-agi nesɛa kan lɛalaqa, azekka ad tili d timlilit akked Ṛebbi, yeɛni? Ur fhimeɣ ara amek. Ass-agi nesɛa lɛalaqa akked Ṛebbi, mais azekka ad nemlil akked-s. Oui, lɛalaqa-nni, teẓriḍ, ccɣel n umrar. Am umrar. Ma iɣreq yiwen, ad s-tḍeggreḍ amrar, ad t-id-tjebdeḍ. Lɛalaqa-nni d amrar, ad tt-id-teẓẓaẓayeḍ s lɛalaqa-nni, ama yewweḍ-d i wakken ad imlil akked-k, ad yettwasellek. Yeɛni keččini ad tqerribeḍ akka, tleḥḥuḍ ɣer Sidi Ṛebbi. D aqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. Amrar-nni d Sidna Ɛisa? D Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Cwi kan, cwi kan. Kamal, ma yella. Bɣiɣ ad d-waliɣ kan gma-tneɣ Arezqi, mi d-iqqar akkagini amek ara nqerreb sɣur Sidi Ṛebbi. Ihi, bɣiɣ kan ad d-ḥkuɣ taqsiṭ-agi, après ad kemmleɣ. Yiwwas di taddart-nneɣ, asmi en 96-nni, kan, nekki d amezwaru di taddart, donc ssnen Kamal d amasiḥi, d acu-t Kamal-agi yettẓalla ar sɣur Sidi Ṛebbi. Ihi, yiwet n tmeṭṭut di taddart-nneɣ, tenna-as: "Yaxa," tenna-as, "irgazen-agi," tenna-as, "ttẓallan, ur ssiriden iqejjiren-nsen." Twalaḍ? Donc, qqaren-as, aṭas n lxalat, ama di taddart-nneɣ, ama di tudrin nniḍen, qqarent-as, "Imi ara d tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ilaq ḥaca ma tessirdeḍ iqejjiren-ik." Même di tira iqedsen, yiwwas Sidna Ɛisa imuger-d yiwet tsamarit, tenna-yas: "Lejdud-nneɣ ɛebbden deg udrar-inna." Donc, twalaḍ acu s-yenna Sidna Ɛisa? Yenna-yas: "Wid ara iɛebden Ṛebbi," yenna-yas, "ad t-ɛebden s ṛṛuḥ d tidet." Ad d-yas wass anda. Ad d-yas wass, wid akka ten-iɛebden, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ d tidet. Ihi ass-agi-nni, ma d agla nesɛa lɛalaqa d Sidi Ṛebbi, nesɛa assaɣ neɣ la relation, mačči s usired n iḍarren, neɣ s usired n ifassen, neɣ s la douche. Ama la douche, zemreɣ ad tt-ṭṭafeɣ chaque yal 5 dqayeq. Mais mačči d la douche ara iqerrben ar Sidi Ṛebbi. Ara iqerrben ar Sidi Ṛebbi d ul zeddigen i yumnen s Lmasiḥ. Xaṭer lǧessa-agi ad d-yas wass, ad d-yas wass ad temmečč. Ad tt-yečč wakal, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad k-d-kemmleɣ kan akkagi, yiwwas cfiɣ, ɛawden-d akkagi di taddart-nneɣ. Inna-k yella yiwen yettẓalla. Yettẓalla dɣa iruḥ yiwen ihedder-as. Iqqar-as: "A flan, a flan, a flan." Ur s-d-yerri ara akk. Dɣa, imi ifuk taẓallit-ines, yekker-d ɣur-s, yenna-as: "Teẓriḍ neɣ?" Yenna-as: "Nekk ma ttẓallaɣ," yenna-as, "Ṛebbi ur t-ssineɣ ara." Twalaḍ, donc, c'est vrai, c'est parce que iddiyaniyen tagini, iddiyaniyen ad yettẓalla. Nekkni teḍra di taddart-nneɣ. Medden akk ḥekkun-d akka, qqaren di taddart-nneɣ. Mais c'est une blague, akka ḥekkun-tt-id irkelli. Ihi, d acu nezmer ad nefhem dagi? Ad nefhem dakken ttqerriben s Ṛebbi, amek ad d-naf, sufella kan, mi ar daxel d lekdeb. Lameɛna, amasiḥi mi ara iqerreb ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad iqerreb s wul zeddigen. Ma tebɣiḍ kan ad d-ɣreɣ yiwet, Karim, yiwet tseddart dagi. Maɛlic, s lemɣawla. S lemɣawla kan, xaṭer lweqt idhem-aɣ d tidet. Donc, f Nikodem. Donc, argaz-agi Nikodem yusa-d ar Sidna Ɛisa. Donc, ad d-ɣreɣ. Iruḥ-d deg yiḍ ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, neẓra belli d Sidi Ṛebbi i k-id-iceggɛen i wakken ad ɣ-teslemdeḍ, axaṭer yiwen ur yezmir ad yexdem lberhanat i txedmeḍ, ma ur yelli ara Ṛebbi yid-s." Ihi dagini, nwala Nikodem iwala belli lberhanat i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yeɛqel. Yeɛqel belli d tidet. Meɛna akk dagi ad nqerreb ar zdat, ad t-naf ur t-yessin ara. Akken qqaren, et pourtant, Nikodem d ameqqran n ddiyana n At Isṛayil, yessen ddiyana, zemreɣ ad d-iniɣ docteur neɣ yeɣra ddiyana n At Isṛayil s telqay. Lameɛna ur yessin ara Sidna Ɛisa. D lɛalem n ccariɛa. D lɛalem n ccariɛa ameqqran. Ihi, ad nwali ur yessin ara Sidi Ṛebbi. Daɣen, ass-agi, ddiyaniyen nnan-d lɛulama n ccariɛa ur ssinen ara Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Axaṭer tira iqedsen qqarent-d belli D'ailleurs, akken neqqar akka ar zdat, ad as-yeqqar Sidna Ɛisa, ma ur d-tluleḍ ara, ma ur tesɛiḍ ara talalit tajdiṭ, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ ɣer tgelda igenwan. D acu yebɣa ad s-yini Sidna Ɛisa? Yebɣa ad s-yini belli mačči s ddiyana i tebɣiḍ, i tzemreḍ ad tesɛuḍ lɛilaqa, neɣ ad tesɛuḍ assaɣ neɣ la relation akked Sidi Ṛebbi. Ilaq s ṛṛuḥ i yezmer umdan ad yesɛu assaɣ d Sidi Ṛebbi neɣ lɛilaqa. Donc, Arezqi, la relation-agi akked Sidi Ṛebbi i d-ilulen, yellan d tajdiṭ segmi i tessneḍ Sidna Ɛisa, est-ce que, bon, d tikli, d tikli n yal ass, neɣ d kra n uṭebbeq kan akken, kra n lɛadat, c'est-à-dire, ɣara, lemtel, tesɛiḍ lḥaǧa-agi ad txedmeḍ deux neɣ trois fois deg wass, tesɛiḍ 4 ggam neɣ 5 ggam neɣ ẓriɣ ara acḥal ad tuẓameḍ, ad tseddqeḍ, ad txedmeḍ, et tout ça. D ayagi, neɣ akter n wannect-a, yella wakter? Akter n wannect-agi i k-d-yenna gma Karim, ili kun d lḥaǧa-agi d ddiyana, meḥsub d ayen akka i d-tenniḍ, am ssaɛa ad tt-terrigliḍ, ad telḥu d lweḥda, ad taweḍ d lweḥda, d zuǧ ad taweḍ d zuǧ. Tilint ad qqimeɣ kan di ddiyana-nni tamezwarut, ayɣer ara beddleɣ? Mi ass-agi mi d-découvriɣ, meḥsub, mi d-découvriɣ Lmasiḥ, ufiɣ-d mačči d ddiyana-nni uṭebbeq kan akka, ma txedmeḍ aya, i k-d-iḍer waya, ma ur texdimeḍ ara aya, i k-d-iḍer waya. Ufiɣ-d, i k-d-iniɣ ṣṣeḥ déjà, nekkini yeɛǧeb-iyi lḥal aṭas, aṭas, imi awal n Sidi Ṛebbi, Tira Iqedsen, iqqar-ak, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s iman-is, mi yuli s igenni-ines, atan ur ken-ttaǧǧaɣ ara d igujilen, ad s-ṭelbeɣ i Baba Sidi Ṛebbi, i Baba Ṛebbi, i wakken ad wen-d-ifk Ṛṛuḥ-is, Ṛṛuḥ Lqudus, ad izdeɣ deg-wen. Ass-agi, asmi umneɣ s Lmasiḥ, ḍelbeɣ-as i Sidi Ṛebbi s iman-is, Baba-tneɣ igenwan, nniɣ-as s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, efk-iyi-d Ṛṛuḥ-ik iqedsen, i wakken ad idireɣ yis, i d-isefhem lumuṛat-ik, i d-isefhem tageldit-ik, akken i tella, yeččur-iyi-d d Ṛṛuḥ Lqudus. Yefka-yi-d Ṛṛuḥ-is s yiman-is i izedɣen deg-i, i yellan ass-agi deg-i, i yettilin yid-i dima, yettawi-yi di tidet yellan. Dimi leḥḥuɣ kul ass, ttnerniɣ, ttzaydiɣ di tmusni n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-ak-d tikwal ttaǧǧaɣ-t akka, qqareɣ-as, lehhuɣ-d iman-iw, ttaɛraḍeɣ-as, ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ lebɣi-w, ad ẓreɣ amek ara teḍru. Ttḥemmileɣ, voilà, c'est un kamikaze, voilà. Ttjerribeɣ-d akka iman-iw, ttjerribeɣ-d liman-iw. Bien que sûr ur s-yettɛǧab ara i Sidi Ṛebbi, mais ttɛussuɣ-t tikwal, mais ufiɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus dayem yesmektay-iyi-d, yettarra-yi-d ar deffir, yettarra-yi-d ama d bab-iw. Yettarra-k-id s abrid. Yettarra-yi-d s abrid. Ahat balak ur d-ǧawbeɣ ara mliḥ ɣef la question-inek. Yelha kan ayen i d-tenniḍ. Ça va. Mais bɣiɣ kan ad k-d-sfehmeɣ belli, xaṭer tenniḍ-d ass-agi uɣaleɣ d aḥerri. Zemreɣ ad ẓẓalleɣ di mkul dqiqa, zemreɣ ad ẓẓalleɣ ma ad tnehreɣ ṭumubil-iw, zemreɣ ad ẓẓalleɣ, ad s-hedreɣ i Sidi Ṛebbi, ad sɛuɣ lɛalaqa-agi, ma ad tetteɣ, ma qqimeɣ weḥd-i di texxamt, ma qqimeɣ akked wiyaḍ, ma ad afeɣ iman-iw akka di lexla weḥd-i, ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi, ttweḥḥideɣ Sidi Ṛebbi deg wacu d-ixleq, heddreɣ-as, ttḥemmideɣ-t, ttcekkireɣ-t. Wagi kunni d lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. Yeɛni, ad k-gezmeɣ dagi s yiwen n usteqsi kan akka d amecṭuḥ. Yeɛni tura mi ara txeddmeḍ annect-agi, tdeɛɛuḍ, tettẓallaḍ, theddreḍ akked Sidi Ṛebbi, teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi, et tout ça, tɛebbdeḍ Ṛebbi, tesɛiḍ tikli n yal ass akked Sidi Ṛebbi. Txeddmeḍ annect-a, d taɛkumt fell-ak, yeɛni ẓẓay fell-ak, neɣ txeddmeḍ annect-agi s lferḥ akked leḥmala? Ala, mačči d taɛkumt fell-i. I k-d-iniɣ Sidna Ɛisa s yiman-is iqqar-d: "A kenwi yeɛyan yenneɛtaben, ruḥet-d ɣur-i, a wen-fkeɣ asteɛfu." U asmi daɣen i d-découvriɣ ameslay-agi, qqareɣ-as: "Asteɛfu, asteɛfu, asteɛfu." Ma xedmeɣ ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ, ad ṭṭseɣ, ad ẓẓleɣ akka cwiya, ad steɛfuɣ. Ufiɣ d lekdeb. Xaṭer tzemreḍ ad testeɛfuḍ lǧetta-ik, lmux-ik ur yesteɛfay ara, tarwiḥt-ik ur testeɛfay ara. Après qerrbeɣ ɣer Lmasiḥ, nniɣ-as: "A Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, efk-iyi-d asteɛfu-inek." Asmi i yi-d-ifka asteɛfu-inu, asteɛfu-ines netta, ufiɣ-d fessus lxaṭer-iw. Ufiɣ-d taɛkumt-nni n lmux-iw neɣ tugdi-nni-inu, ttuggadeɣ ddunit, uggadeɣ acu, yekkes. Mbeɛd ufiɣ-d finalement taɛkumt-nni n Sidna Ɛisa xfift mliḥ mliḥ. Après ass-agi nniɣ-ak-d uɣaleɣ fessuseɣ, fessuseɣ. Dimi i k-d-nniɣ seg llina, ma uɣaleɣ-d ar tedwilin timezwura, nniɣ-ak-d ismeḥ-iyi ddnubat-iw, uɣaleɣ-d d ajdid, uɣaleɣ-d ḥusseɣ iman-iw. Parce que ddnub yessaẓay-aneɣ. Ma tɛebbiḍ ddnub, ddnub ad k-iɣḍel, ad k-yerreẓ, akken yerẓa Adem akked Ḥewwa, yerẓa-ten. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ-inek, ruḥet-d i wakken ad wen-fkeɣ asteɛfu, a ɣ-ikkes aɛeggu-nni, a ɣ-ikkes taruẓi-nni, a ɣ-d-iṣeggem. Dimi i d-nniɣ, ass-agi, ṣafi 10 snin akka segmi umneɣ s Lmasiḥ, mazal tikli ar zdat, ur yekfi ara akken d-tenniḍ tezwareḍ, amecwar mazal iḍul, lameɛna ẓriɣ anisa ara tedduɣ, ẓriɣ wi yi-yeṭṭfen afus, d Lmasiḥ, d win i yi-yettaǧǧan ara ad ɣliɣ. Xas ɣliɣ, ad yi-d-irfed, d imi taɛkumt-iw. Kamal, mi ara d-nebder awal n lɛalaqa, ad d-nini mačči d tin yettruḥun kan à sens unique, lameɛna d tin yettruḥun à double sens, tettruḥu tettuɣal, akka neɣ ala? Donc, lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, donc, amdan, lemtel, amdan ay yettẓalla, yeṭṭalab i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yettǧawab-d. Ad k-id-steqsiɣ kan s yiwen usteqsi bac akken, yeɛni, ad k-id-ɛawneɣ. Win d-ixelqen ameẓẓuɣ, isell neɣ ala? Isell. Win d-ixelqen imi yettmeslay neɣ ala? Awal ɣur-k. D tidet, Sidi Ṛebbi, d acu i d-yuran di tazwara, di laṣel n ddunit, neɣ di la Genèse, yenna-d, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi amdan, yenna-d deg wawal-is, xelqeɣ-d amdan ar ṣṣifa-nneɣ. Ihi amdan yettwexdam ɣer ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Acu ad k-id-sfehmeɣ. Xaṭer Sidi Ṛebbi isell. Nekni yefka-yaɣ-d imeẓẓuɣen. Sidi Ṛebbi iheddeṛ. Nekni yefka-yaɣ-d, nheddeṛ. Yefka-yaɣ-d imi nheddeṛ. Nekni nettwali. Sidi Ṛebbi yettwali. Nekni nettḥussu. Sidi Ṛebbi yettḥussu. Ihi, ɣef wayagi-nni Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan ɣer ṣṣifa-ines. Ma d agla ad nwali uqbel ad yedneb Adem, asmi yella di tebḥirt n Ɛiden, Sidi Ṛebbi, tira iqedsen ad qqaren Sidi Ṛebbi iheddeṛ-as-id. Iheddeṛ-as-id, isell-as-id. Ass-agi daɣen, d yiwet n lḥaǧa daɣen, kra n win yumnen s Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi, am wakken d-iheddeṛ Sidi Ṛebbi di tebḥirt n Ɛiden i Adem, ass-agi daɣen Sidi Ṛebbi ad as-d-yehdeṛ. Nwali belli mačči d yiwen neɣ sin n les témoignages neɣ cchadat, anda imasiḥiyen Sidi Ṛebbi ihdeṛ-asen-d, ama di targit, ama slan i ṣṣut, ama ẓẓulen ɣef wid yuḍnen ḥlan, ama ẓẓulen ɣef wid i yesɛan akukru bac ad amnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac ad ddun deg ubrid n Sidna Ɛisa, ama Sidi Ṛebbi iqubel-iten. Ayɣer? Xaṭer tella Sidna Ɛisa yerra-d lɛilaqa-nni gar umdan i yumnen yes akked netta. Akka. Amin, tanemmirt a Kamal. Xaṭer, s tidet Sidi Ṛebbi yedder, yettmeslay, yettarra-d awal. Arezqi, yella kra n wass i tɛaceḍ akka une expérience, anda thedreḍ akked Sidi Ṛebbi, teẓẓulleḍ-as, neɣ tṭelbeḍ-as, tessutreḍ-as, netta iǧaweb-ik-id. Yeɛni lḥaǧa akkagi, un témoignage, tɛaceḍ. Mi d-nniɣ tudert n yal ass, Ṛṛuḥ Lqudus izdeɣ deg-neɣ, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, tuɣal-aneɣ d lemwalfa tura, mi d-nniɣ 10 snin-agi, uɣaleɣ d lemwalfa, tikwal ttmeslayeɣ i Sidi Ṛebbi, ccɣel ur ḥettbeɣ ara aṭas, atan ssawleɣ-as i Sidi Ṛebbi, yerra-yi-d. Xaṭer ttmeslayeɣ-as kul ass, yettarra-yi-d. Tikwal xas ur s-hdireɣ ara s yimi-w, heddreɣ-as s wul-iw. Deg wul-iw ihedder, qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, ayɣer akka, a Sidi Ṛebbi, tikwal aɛṭik ṣṣeḥḥa, tikwal. Bon, belli yesmeḥsis-ak-d. Yesmeḥsis-iyi. S liman, sɛiɣ liman deg wannect-agi, akka i d-tenniḍ akka, akken d-ifka imeẓẓaɣ i lɛebd yesmeḥsis, netta d Ṛebbi d-ixelqen, ur yesɛi ara imeẓẓaɣ, bon, ur d-qqareɣ ara d imeẓẓaɣ akken nesɛa nekkni, xaṭer Sidi Ṛebbi d tafat n ddunit et tout. Mais ẓriɣ isell-iyi-d, s tezmert-is meqqren, isell-iyi-d. Umneɣ, sɛiɣ ttḥeqqiq d ameqqran deg wul-iw. Akken bla ccek, akka d-tenniḍ akka, uqbel ad d-aseɣ ɣer dagi kan, tadwilt-agi, nniɣ-ak-d tadwilt tamezwarut, ma tecfiḍ, nniɣ-ak-d mi d-yessawel Ɛli, iwakken yenna-yi-d ɛerḍeɣ-k-id iwakken ad tettekkiḍ di tedwilin-agi, nniɣ-as ala. Nniɣ-as ur zmireɣ ara, ur bɣiɣ ara, taswiɛt-agi xaṭer ur wjideɣ ara. Après, yenna-yi-d lukan d Sidna Ɛisa ad d-yuɣal, ad s-tiniḍ ṣafi ur wjideɣ ara. Dinna kan, ɣur-i d Sidi Ṛebbi s yiman-is i yi-d-yemmeslayen à travers-ines. Parce que yekteb, ilaq ad ɣ-d-yaf Sidi Ṛebbi nhegga kul ass d iɛsekriyen n Sidi Ṛebbi. Dɣa rriɣ-as awal, nniɣ-as ṣaḥit a Sidi Ṛebbi. Dinna kan ɣur-i ihḍer-iyi-d Sidi Ṛebbi, nniɣ-as ṣaḥit a Sidi Ṛebbi, aql-i wejdeɣ i wakken ad ɛeḍmeɣ isem-ik tikkelt nniḍen. Waki kan, waki d lemtel d amecṭuḥ kan akka, parmi les autres. Kamal, yella kra n wass i k-d-ihḍer Sidi Ṛebbi deg tudert-ik? Bɣiɣ ad d-fkeɣ justement cchada-agi-nni, mačči aṭas aya, waḥed useggas u nnefṣ ayagi-nni. Sliɣ i ṣṣut i d-iqqar Sidi Ṛebbi, ẓẓal ɣef Buzgan. Ẓẓal ɣef Buzgan. Alors, ṣṣut-agi selleɣ-as, yeqqar-d ẓẓal ɣef Buzgan. Ẓẓal ɣef Buzgan, yeɛni, s tudrin n Buzgan, bac ad ilin wid ara yamnen s Lmasiḥ. Voilà. Alors, qqimeɣ 6 wagguren. 6 wagguren ttẓallaɣ, j'intercède, ttẓallaɣ ɣef yat taddart, ama d la commune n At Yeǧǧer, la commune Iǧer, ama d la commune n At Ziki, ama d la commune n Buzgan, ama d la commune n Gillulen. D'ailleurs, jemɛeɣ-d akk tudrin-nni deg lkaɣeḍ, chaque ṣṣbeḥ ad ẓẓalleɣ, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ deg yal taddart di Buzgan ad tesbeddeḍ une église neɣ taseqqamut n imasiḥiyen. 6 wagguren la ttẓallaɣ. Yal ass ad kkreɣ ad ẓẓalleɣ. Ihi, ɛeddan lechur. Yiwwas, yettilifu-yi-d akkagi yiwen gma-tneɣ di Sidna Ɛisa. Inna-k, inna-k atan deg Buzgan, inna-k atan kkrant-d akk, inna-k deg yal taddart, inna-k tecɛel tmes n Lmasiḥ, lmeɛna-s umnen lɣaci s Lmasiḥ. Ihi, inna-k ass-agi umneɣ belli d Sidi Ṛebbi i yi-d-yerran i tẓalliwin-inu. Twalaḍ, uqbel ad ẓalleɣ, ur walaɣ ara d acu yellan, mais asmi ẓulleɣ Sidi Ṛebbi iqbel-iyi-d. Ayɣer? Axaṭer mačči nniɣ-ak-d, mačči s lḥeqq i d-ikkan deg-i i Sidi Ṛebbi i d-iqbel, meɛna iqbel-iyi axaṭer ass-agi qqleɣ d mmi-s. Ass-agi nekk d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Amin. Aṭas n cchadat i yellan akka, aṭas n yemdanen i yeddren, yeɛni, lecɣal akka, neɣ di tudert-nsen jerrben tazmert n Sidi Ṛebbi, slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, ama s imeẓẓaɣ-nsen, ama seg wulawen-nsen, axaṭer Ṛebbi yettaččar ul n wemdan. Ihi, ay atmaten tisetmatin, nessaram d akken ula d kunwi, nekkni yakk s tdukli, ad nesɛut lɛalaqa-yagi-nni n yal ass akked Sidi Ṛebbi, imi sɣur-s kan i d-tettek leḥmala, i d-tettek lehna, i d-tettek tudert, imi d netta i lɛinṣer n tudert. Imdukal, timdukal, neǧǧa-ken d lxir d lehna. Ad nsel i ccna sɣur gma-tneɣ Arezqi. Ccna-agi yeqqar-d ula ar ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣef Sidi Ṛebbi. Ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlayen am kečč. Ɣur-i ɣlayeḍ, ɣlayeḍ teswiḍ, ɣur-i ɛzizeḍ, ɛzizeḍ terniḍ. Ɣur-i ɣlayeḍ, ɣlayeḍ teswiḍ, ɣur-i ɛzizeḍ, ɛzizeḍ terniḍ. Ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlayen am kečč. Ḥemmleɣ awal-ik mi ara yettmeslayeḍ, aḥnin ṣṣut-ik ifaz ɣef wiyaḍ. Ḥemmleɣ awal-ik mi ara yettmeslayeḍ, aḥnin ṣṣut-ik ifaz ɣef wiyaḍ. Ɣur-i ulac win ɛzizen am kečč, ɣur-i ulac win ɣlayen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɛzizen am kečč, ulac, ulac, ulac win ɣlayen am kečč. Tanemmirt ay Arezqi, tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, neǧǧa-ken di lehna d lxir, arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, tafat n Lmasiḥ fell-awen, bqaw ɛla xir.